creemos, tendremos una corona. Gloria a Dios para siempre, nos tiene preparado para nosotros grandes cosas. Gloria a Jesús porque Él venció. Nosotros estamos aquí de pie, alabando, bendiciendo su precioso nombre. Y estamos en su presencia, porque Él vive y reina por los siglos de los siglos. Aleluya, alabanzas a su nombre. Bendito es nuestro Señor Jesucristo. Santo es Él. Hoy día vi sola esa cruz. Hoy día vi sola esa cruz. Está vacía porque vive mi Jesús. Mi Jesús está aquí. Tú no lo ves, pero lo siento.
Dios. A Bello. Puede pasar nuestro hermano. Dios le bendiga. Mientras que nuestro hermano se prepara. Ahí va. Les saludo en el nombre del Señor Jesucristo. Primeramente quiero dar gracias a Dios porque Dios me ha guardado. Ha guardado a mi esposa, ha guardado a mi hijo. Y en esta mañana gloriosa me gustaría cantar una alabanza. Bajo de las estrellas donde anduvo mi Jesús, en el jardín de Getsemaní, donde luz no se vio, Cristo se arrodilló cuando oró bajo del olivar. Bajo del olivar, bajo del olivar, fue mi Cristo a solas a orar. Sea tu voluntad, oh Padre Celestial, cuando oró bajo del olivar. Cuando el Padre oró, muy triste se sintió, fue amarga la copa que él bebió. Vino un ángel del cielo y le reconfortó cuando oró bajo del olivar. Bajo del olivar, bajo del olivar, fue mi Cristo a solas a orar. Sea tu voluntad, oh Padre Celestial, cuando oró bajo del olivar. Siempre desea mi corazón el amor que me dio mi Jesús cuando oró en el jardín. Gloria sea dada a Él, mis culpas Él llevó cuando oró bajo del olivar. Bajo del olivar, bajo del olivar, fue mi Cristo a solas a orar. Sea tu voluntad, oh Padre Celestial, cuando oró bajo del olivar. Bajo del olivar, bajo del olivar, fue mi Cristo a solas a orar. Sea tu voluntad, oh Padre Celestial, cuando oró bajo del olivar. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Dios les bendiga. Los hermanos Kurchain piden una oportunidad para alabar al Señor. ¿Pueden pasar nuestros hermanos? Bless you all. I'm flying back to my house on Monday. Regreso a mi hogar el lunes. And I just wanted to tell each and every one of you goodbye. Y quería decirle a todos y cada uno de ustedes adiós. And thank you for welcoming me into your beautiful church. Y gracias por darme la bienvenida en su hermosa iglesia. I truly believe we're all part of the family of God. Creo realmente que todos somos parte de la familia de Dios. And even though I can't always understand you guys, y aunque a veces no puedo entenderles, I can feel the same Holy Spirit in you that is in me.
puedo sentir el mismo Espíritu Santo en ustedes que el que está en mí. So God bless you all and thank you for having me here. Así que Dios les bendiga a todos y gracias por tenerme aquí. Floods many days he searched for land in various ways. Troubles he had some, but not from His Son on the wings of a dove. No en las aguas muchos días pasó. Buscaba tierra, mas no encontró. Problemas él tuvo, pero no del Señor. Dios le dio su señal en las alas de amor. On the wings of a snow white dove, God sent his pure love, a sign above. God gave us his Son on the wings of a dove. Cristo el Salvador en el mundo sufrir, nació en un pesebre.
Faith wasn't forgotten by the Father above. He gave me His Son on the wings of a dove. Aunque yo sufrí en manera sin par, clamé por alivio y lloré sin cesar. Fe no fue olvidada por Cristo el Señor. Él me dio su señal en las alas de amor. On the wings of a snow-white dove, God sent His agradecidos del Señor. Antes de orar por estas prendas y estas notas, diremos: Santo Espíritu, llena mi vida, cuerpo Cristo, yo quiero brillar. Santo Espíritu, llena mi vida, pues por Cristo yo quiero brillar.
Aleluya, gloria a Dios. Con mi Jesucristo soy más que vencedor. Sé que a su Hijo unigénito dio honra y gloria al Padre eterno, que a su Hijo unigénito dio. Yeah.
Dándole gracias, mi hermano, mi hermana. Thank you.
profundo de tu ser, que llegue a lo más profundo de esta carne, saque toda la inmundicia, saque toda esa vieja levadura. Y hazme una masa loable, Padre. Hazme una masa manejable. Hazme una masa que pueda obedecer toda tu palabra, Padre. Gracias. Gracias. Gracias, Padre. Aleluya. Te amo. Señor Jesús, para que nuestra mirada esté siempre contigo, Padre. Te damos gracias, porque tu palabra es viva y eficaz, Señor. Te damos gracias esta mañana, porque nuestra fe no es en vano. Nuestra fe no es vana, Padre. Nuestra fe tiene esperanza. Aleluya. Te damos gracias esta mañana, porque aunque sea muy difícil para mí, Padre, pero tú me abriste el camino, Señor, y estás presto a ayudarme, Señor. Tú dices: no te dejaré ni te desampararé. Aleluya. Amén. Te doy gracias, porque tú nunca nos has dejado, tú nunca nos has desamparado.
te damos las gracias, porque tú eres un buen padre, Padre. Eres una buena madre. Tú nunca nos vas a dejar, Padre. Tú nunca nos vas a desamparar, porque nosotros te amamos a ti, Señor. Te damos gracias. Cada hermano, cada hermana que ha venido esta mañana, que sean muy, muy bendecidos, Padre. Porque tu palabra ha venido esta mañana con un propósito, para sanarnos, Señor, para llenarnos y sacarnos todo lo que esté malo en nosotros. Te amamos, te bendecimos, te damos la honra, te damos la gloria, te damos la alabanza. Decimos, Señor, ayúdanos cada día más. Enséñame a contar nuestros días, que traigamos al corazón sabiduría. Señor, no sé cuántos días más estaremos aquí sobre esta tierra, pero permite que los días de vida que me queden, Padre, pueda hacerlos contigo, Padre. Pueda andar contigo, Padre, caminar contigo, porque tú eres un Dios maravilloso. Eres un Dios glorioso, Padre. Y cada hermano, cada hermana, que pueda ver que su vida no ha cambiado, que esta mañana puedan venir fuerzas para él, para mostrarle que tú no has cambiado, eres el mismo. Somos nosotros los que tenemos que cambiar. Te amamos y te bendecimos. Ayuda a mi hermano, esta familia colombiana, Padre, que han quedado a venir esta mañana, Padre, quizás se han perdido en el camino. Sea tu gracia con ellos, guiándoles, guardándoles. Misericordia sea ayudándole. Ayuda mañana también, Padre, a nuestro hermano Cushain, Padre Joshua, que va a estar viajando hacia Tennessee a juntarse con su padre. Permítele que él sea más luz allá en aquel lugar, Padre. Sea un ejemplo para los jóvenes, Padre. Y tu vida vaya con él caminando, Señor. Te damos las gracias, te damos la honra, te damos la gloria. Te damos la alabanza, Padre. Estamos para decirte gracias. Gracias porque hasta aquí tú has estado con nosotros. Te damos la honra, te damos la gloria. Te damos la alabanza. Cada hermano, cada hermana está muy, muy agradecido. Señor, bendícenos. Y al salir por estas puertas, que tú te vayas con nosotros. Y nosotros nunca te olvidemos y nunca te dejemos de lado. Señor, bendícenos cada uno. Te lo pedimos en el dulce nombre del Señor Jesucristo. Amén. Saluda a su hermano y a su hermana. Y al hermano Joshua, se para en la puerta porque mañana se va. Antes que salgan los hermanos, que espera un poco. Cantemos. Le voy a cambiar el corito, mi hermano. No hay Dios tan grande como.